French with me. Miss ko na ang Pinoy food. Kamumot. Gusto ko sinasama yung balat. Prevention of cancer kasi siya. Nani siya pang sabaw, half-half ra. Pina-appeal ang balat. Kay, daghan po siya skin benefits. Anti-aging siya. Deep mo daw. Siya. Wala po ko yung talong ranger. Kamatis. Make sure na dili malansa akong isda. So, I put ginger na muna. Ano ko lemon. Azinan. Smells good in the neighborhood. Ginger. Siyempre, put the garlic and onion. Patis. Pepper. Gulay. It's boiling.